Apwoyo tutwal. Itye nining? Maber. Apwoyo apwoyo ye lok kwede. Ee. Man nyingi nga ni? An nyinga kikome kilwongo nyinga ni Ojok Christopher. Ee. Ka ma Apwoyo i Ojok Christopher a ki kwe? An an aa ki cal eno. Ee. Ber tutwal. An amito an apenyi kong, in ibidonyo i street nining? An adonyo i street pekona obedo dwong ba. Ee. Man peko calo ngo ni? Pekona tye kite ki gangwa tye kuman. Mamana ki babana opokke ci co an dong gire kitero bot babana ni an ati akwan ci dong pe olaro otemo ma dong akwano gire bot babana kuca onyeko mamana ni cwinye col marac pud ci co an gire anongo bene kwo ni diya co an niang mo kicwala abino abedo bot mamana i taun kany ci dong an dong Anongo kwo taun ni dok bene yot loyo me i caro ci aweko wek an dong abin dong kong abed dong inget mamana co mamana bene gire tye dano ma dong ngo mwakane dong ocito dong ee Mwakane romo adi? Mwakane dong dit kin o fifty ki kwica pe angeyo dong pien dano madit dong ee. An atamo ni in ibedo i street eni-ni lwak kare eni-ni peko ango ma dong in ineno madit loyo ma dong ki i street ka eni ma ka wun ma wutye i street-ti wunongo? Peko ma dong dit loyo, peko ma tye kiti en peko dwong ata cakke ki kabuto kit me tiyo centegi bene tye kiti eni. Kit me kwone bene pe yot bene bedo ka longe alonga ki monygi bene non stop co jamine tye dead dong. In i Lakricitayo? An a, an Lakricitayo ento an dong agiko lega dong pe angeyo nen calo mwaka aryo angec dong pe adonyo i ot lega. In wek apenyi iri i street dong kare ma romme? An a. An dong ari cit dong mwaka ma dong ditna dong mwaka abicel ee. Ma nyuto ca mukene en ma onongo pud itye i street bene onongo ke ilipe ilego kong pien iwaci dong iri ma pe ilego pi mwaka aryo. Ee onongo alipe gire kicel kicel i mwaka moni kicel kicel yes. Angeyo ni tye jami mukene ma in ikomi bene nongo kace iwaci wi opo iye nongo itimo ma in ikomi nongo bene nongo jamine pe rwatte ni omyero nongo itim ka meno. Itamo ni ka ce in i Lakricitayo ma nongo gwok koni lok me wot i polo gwok nino mo bibino, itamo ni jami ma in itimogi ego-ni nongo pe romo kelo ariya i kit me cito i polo? Jami ma an atimo ento an ki tung bota kit aneno kwede jami ma atimo Atimo gire jami marac ento ento gire pe rac tutwal pud aromo lokke yes. Now iyomo ya wa pud iromo lokke itamo ni gin ango ma ka wan watimo nyo gwok komuniti gamente nyo gwok calo gwok hashtag nyo gwok calo wan bene lakwed TV itamo ni gin ango ma romo kelo alokaloka maber loyo i kwo ma megi? Ma wek in nongo lok me street-ti iweko. Gin ma romo kelo alokaloka i kwo ma mega tye kit an, kit an dong atye ka pwonyo tic cing eni-ni alego mere Lubanga okonya apwony diki maka anong ka pocicon mo ma abedo iye kit agweno alip abic alip apar eno pi balo pien eno dong ocora nino ee amiti bene awek bene kwo marac eni pien kwo eni pe ber ee. Ber, an angeyo ni dano kobedo bene nongo tye ka neni bene nongo ca mukene nongo i lok ma in itye ka wacone ni nongo itye ka waco maber. Now in kobedo itye ka timo training calo itye ka timo ticci ango ma in itye ka pwonyone ki kakany-ni? An a an ki kany an atye ka pwonyo tic ma kilwongo nyinge ni hair dressing atye ka yubo yer wic keto yer wic ki eni locking dread gini yes. Ya pien ingeyo dreads bene cene ne bene tye tye ba pien ka ka iwinyo lok a dreads wun wun ma wuyubo lok iye wic ki li eni dreads iwinyo ko alip miya adi alip miya adi ento nongo ka ca okene ki lok lok iye wic akwaya eni nongo dok inongo wele yot so ka ineno lok eni dreads gini eni in itye ka neno ka ma cene tye iye kikome ma nongo en an bene abileko iye winyo maber now ka dong ni walok i lok kom gang ma megi in itamo ni gin ango ma pud romo timme i gang ma bot lunyodo ma megi ma romo weko in pud iromo dok gang itamo ni gin ango ma gin giromo timone ma weko in idoko gang? An ki tung bota an kit ma aneno kwede yo mo pe gin ma myero kitim tye kit an kinong mere ngo bijinec moni abed ka timone an kikoma aye bene me dok gang. Pe akwero ento kekene mamana bedo i taun kany pango ot apanga co an bene ayelle ki teka alip abic-ci ka anongo ayelle ki teka wek mamana onong kit alip aryo mo an dong ki alip adek moni ceng jwi ka bene co bene tye acwalo manok moni bot mamana wek okonye pien en bene tye dano ma ngo dong dano ma goro mwaka dong ocito dong kit aneno kwede pe romo nongo co dong kite dong mon jo mukene ginongo kwede co-ni. Yes. Enoni pe balo, angeyo ni yelle mere pol kare obedo gin ma dano timo tutwalle ka calo nongo in iparo nongo itye ki mar calo i kom mamani eni-ni pire tek ni olo iyelle wek en bene onong gino mo. Ka ni dong gwoko nyo imi tam bot lunyodo mogo ma nongo kombeddi gitye ka neni mapat ki mamani nyo gwok ki jo ma lunyodo ma megi mapat ki mamani mapat ki babani in dong icwal mere message botgi wek ka twere kijuk lok me neno ni lutino ca weng gwoko nyo gitye i street gitye ka deno can itamo ni lunyodo myero gutim gin ango? Gin ma myero otimme kit-ta lunyodo Gin kong myero ngo gukwany karegi inge lutino mukene tye gi myero weng pe rom mo nongo tye ka mito gin moni ento nongo gin okerone pe romo nongone ci lunyodo bene penyo lanyodo ni lanyodo ger ata ci en nongo nongo ni myero cidado dong inongo en kikome weko dong ca mukene jami dong lokke lawi dyang ite bene yes. Ineno ma mege itamo ni nicakke Ki kombeddi eni-ni, me cito mwaka abic anyim, itamo ni nongo obinongi ka kwe? Kombeddi me cakke ca kombeddi me o mwaka abic anyim, an dong gin ma dong an atimo tye gire, da nongo ka Lubanga onongo konya nongo atye ka pocicon an an pekona mere tye ka pocicone ka an ka calo ngec dong ngec dong gire tye i wiya dong ma aromo timo jami adek angwen abic moni yes. So ma nyuto ka ityeko training bot hashtag kany nongo olo to ka onongo Rubanga cung maber ma in inongo kaka mo itamo ni nongo kwoni dong alokaloka ne bene dong en eno. En nyo an gire ma naka gire wa. An ma naka gire jami me tic cing eni pe atimo gire ento gire tic cing mogo matino tino me dyekal gang gang lengo lengo gini angeyo ci co an tic cinga an acakone gire me kwano tic cing gire eni ci co an bene gire i ada agiko kwan gire wa con gwok agiko kwan P4 wa con ma akwano wa i caro koco ngako i cukul wa. Ber, ber apwoyo matek. An apwoyo lok kweda kun nongo angeyo ni pud niang ma lacen bene gwok ka oyubbe dok bene pud wabimedde ki lok. Apwoyo matek tutwal. Apwoyo. Rubanga omeddi gum. Okay. Atamo ni.